Романи Владимири хәыҷы еилҟьақәоуп, рыкәша-мыкәша иҟоу зегьы ирызҿлымҳауп, игәыбылҩцәоуп. Дара еицит, аханатә ргәабзиара аҷыдарақәа ҳәа акагьы алкааӡамызт, аха анаҩс аҭаацәа игәарҭеит рхәыҷқәа ацәажәара шырцәыуадаҩхаз. Аишьцәа 12 шықәса ирҭоуп, ирҭаху, ргәы иҭоу аҳәара иахьагьы ирылшом. Асахьаҭыхра бзиа ирбоит, апластилин бзиа ирбоит, аконструктор бзиа ирбоит, амшын даараӡа бзиа ирбоит. Убри зегьы неидкыланы иуҳәозар, дара мҩакы иқәҵызар, акаҿы икылсыргьы здырудаз. Ацхыраара рҭахуп иааԥҵәаны иуҳәозар. Есқьынагьы иахьакәымзар уаҵәы, есыҽны изакәызаалак ауадаҩрақәа ҳԥыхьашәоит. Убри амшала егьирахь аԥсҭазаара ашкол аума, аниоума, ҳара ҳазцаӡом, ҳазнеиӡом, ҳазааиӡом, избан акәзар, агәабзиара даара иуашәароуп. Ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчахь ҳазныҟәаӡомызт, ашкол ахь ҳазныҟәаӡомызт. Дара ирҭахызаргьы, ргәабзиара иауӡом, ирнаҭаӡом. Аҷкәынцәа хышықәса анырхыҵуаз, аҳәынҭқарра ацхыраарала агәаҭарақәа ирхысырц Москваҟа ишьҭын, аха усҟан ахәыҷқәа зыргәамҵуа адиагноз рзықәыргылаӡамызт. Уаҟа иҟаз агәаҭарақәа рнаҩс изхысыз ахәышәтәрагьы алҵшәақәа аанамырԥшӡеит. Усҟан ҳаннеи, абри абриоуп ҳәа инагӡаны изакәызаалакгьы диагнозк ҳзықәнаргылаӡеит. Избан акәзар, ухрыхәаԥшуа ахәыҷқәа ДЦП рымоуп узыҳәом, анс узыҳәом. Даргьы даара уамашәа ибаны ирыцклаԥшуан, ҩымчыбжь раҟара убра ҳара ҳарбон, аха усҟантәи аамҭа азыҳәан асҵәҟьа ҟалоит ҳәагьы ргәы иаанагомзар ҟаларын. Избан акәзар, ицәажәап ҳәа ргәы иаанагон, аха абас иҵит ашықәса, шәыла ишабо еиԥш, ахәыҷқәа зцәажәаӡом. Иара убригьы абыржәы аиҭа ҳахысроуп обследование. Избан акәзар, иҟалозар, ԥсыхәак амазаргьы здыруада, цхыраарак ахәыҷқәа ироузар, аха Аԥсны аҩныҵаҟа убри аҩыза ҳалшаӡом. Романи Владимири Шәачатәи аҳақьымцәа ирарҳәо алагьы ахәышәтәрақәа ирхысуеит. Аҷкәынцәа аиаҳәшьа еиҳабы дрымоуп, лара 15 шықәса лхыҵуеит. Ԥаразиаа рҭаацәа аус руӡом, убри аҟнытә рхатә харџьала рхәыҷқәа рҩыџьагьы уажәы амедицинатә цхыраара рыҭаразы Урыстәылаҟа ргаразы алшара рымам. Ҳара ҳахьынхо Гәдоуҭа, уаҟагьы иҟоуп ареабилитациатә центр, Ирина Розиа еиҳабыс иҟоу, убра ҳныҟәоит ҳара. Убри аԥҳәыс даараӡа ҳара дҳацхраауеит, лыбзоурала даара ҳара ацхыраара ҳаухьеит. Иара инагӡаны дҳашьҭоуп есыҽны, абыржәгьы ацхыраара ҳалҭарц лгәы иҭоуп. Уаҟа ҳаҟоуп ареабилитациатә ацентр аҿы, излауоу ала иҳацхраауеит. Аҳәара ҟасҵоит, иҟалозар, хәыҷы, ду, дызусҭазаалакгьы ацхыраара ҳарҭарц, абарҭ ахәыҷқәа Урыстәылаҟа иганы, ргәабзиара ҳацклаԥшны ацхыраара ҳарҭарц аспециалистцәа. Ахәыҷқәа ргәаҭареи рыхәышәтәреи рзы Москватәи анаука-практикатә центр ахь рцара азгәаҭоуп. Ахәыҷқәа ран ааигәа афонд дадҵаалеит, уаанӡа рыӡбахә ҳаздырӡомызт, иаҳдыруазгьы аԥхьагьы ацхыраара раҳҭон. Ианҳадҵаала, мызкы иҭагӡаны иҳаԥшааит амедицинатә центр, дара рчымазара ахәышәтәра зызуа, урҭ рзыԥшуп. Сгәы иаанагоит, есымша ауаажәлар шҳадгылоу еиԥш, ишеизаҳго еиԥш, ахәԥса уажәгьы иаарласны еизганы иҳашьҭып ҳәа сгәы иаанагоит. 300 000 мааҭ еиҳаны ахәԥса еизаҳгароуп. Зынӡакгьы ҳзымхәшәтәуазаргьы, дара ргәабзиара аҭагылазаашьа еиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Романи Владимири ргәабзиара иазхьаауа зегьы инашәышьҭырц шәылшоит ажәа Добро абри аҭел аномер ала, 50-50, мамзаргьы акультура гәыҳалалратә фонд Ашана шәадҵааларц шәылшоит абри аҭел аномер ала, 773-50-50. Амра Зарандиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.